Yuav txiv laus, lub neej tau zoo. Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog uas nyob rau saum huab cua. Peb rov qab los sib ntsib dua ib zaug rau saum huab cua, es cov niam cov txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog los koom nrog kuv Hmoob Yaj Sab. Kuv Hmoob Yaj Sab yuav los nthuav tham peb tej neej neeg nyob rau saum huab cua, muab coj los tsim ua sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Es vam thiab cia siab hais tias niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog, nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo tag nrho huv tib si nawb. Ua tsaug niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog txhua txhua leej txhua txhua tus, tus uas txhawb txhawb nqa kuv es mloog kuv tej neej neeg ua ntu zus los. Muaj ib tug niam tais nws muab nws ib zaj neej neeg tuaj rau kuv tham kuv piav lawm yav tom ntej no. Es nws hais rau kuv tias, tus me tub Hmoob Yaj Sab, kuv xa kuv zaj neej neeg tuaj rau koj piav, xa kuv zaj neej neeg tuaj rau koj muab tsim ua ib txoj sab sij huam. Es xav los txog kuv lub neej yav puag thaum ub kuv tau txiav txim siab yuav kuv tus txiv no, es kuv nrog nyob txog rau hnub niam no ces kuv lub neej yeej los tsis khwv. Es yog li ntawd niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog, yog ib zaj neej neeg zoo zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd peb mus sib coj caum mloog ua ke rau tus niam tais no nws zaj neej neeg puag thaum pib mus rau thaum xaus, seb yuav pib li cas thiab yuav mus xaus li cas rau tus niam tais no nws zaj neej neeg na. Nws tau pib nws zaj neej neeg li no hais tias, kuv lub npe hu Paj, peb yog cov Hmoob xeem Vaj nyob rau hauv Thaib teb. Kuv niam kuv txiv ib txwv puag thaum ub yeej los ua liaj ua teb khwv noj khwv haus zoo ib yam li luag tej na. Kuv niam kuv txiv cov me nyuam tag nrho huv tib si muaj rau leej. Kuv yog tus thib tsib ntawm kuv niam kuv txiv cov me nyuam na. Ces dhau ntawm kuv muaj ib tug uas yog viv ncaus yau, ces muaj peb tug tub peb tug ntxhais na, kuv niam cov me tub me nyuam. Peb pib teg loj hlob zuj zus, kuv pib teg tiav hluas nkauj zuj zus nyob rau hauv zej zog. Thaum ntawd mas nyob rau xyoo 1998 nce rau 99 ntawd kuv tiav tiav hluas nkauj, muaj hnub nyoog ntshe 15 nce rau 16 lub xyoos. Kuv los paub tau kuv tus txiv, thawj thawj tus txiv ntawd. Thaum ntawd ces peb cov tub ntxhais hluas nyob rau peb lub zos ces txom txom nyem nyiaj siv, peb ntshaw ntshaw nyiaj siv kawg nkaus li na. Ces muaj ib co maj daum lawv tuaj ua teb rau ntawm uas ze ze rau ntawm peb zos no, lawv ntiav ntiav neeg kawg nkaus li lauj. Ces peb cov tub ntxhais hluas thiab cov nyob rau hauv zej zog uas lawv tsis muaj dab tsi ua ces rau ntu uas lawv tsis ua dab tsi ces peb yeej los mus ua mab zog ua ntu zus li na. Ces peb cov Hmoob coob coob kawg nkaus li mus ua maj daum zog. Ces rau thaum no muaj ib tug tub hluas nrog peb mus ua maj daum zog ua ke, lub npe hu Tuam. Tuam peb mas yeej nyob ua ib zem ib zog puag thaum ub los mus, thaum yus yug loj hlob los mus ces yeej los paub hais tias muaj Tuam lawm, tab sis peb yeej los tsis tau sib tham li na. Hnub no peb mus ua maj daum zog ces maj daum thob kev, tho kev ntawm uas peb lub zos ntawd rau tim maj daum thaj teb. Maj daum thaj teb ces maj daum tuaj txog cog ib co txiv puv luj ntau ntau rau sab tim teb, tab sis mas niag kev tsis zoo ces yog txog rau thaum thauj txiv puv luj tej los ces thauj tsis tau na. Ces maj daum thiaj li ntiav peb coob coob coj mus khawb kev thiab tho kev mus rau tim maj daum thaj niag teb txiv puv luj puag tim roob. Ces kuv thiab kuv cov phooj ywg peb thiaj sib yaum plaub tsib leeg cov ntxhais, ces peb thiaj li mus nrog maj daum thob kwj deg lauj, mus thob mus khawb av lauj, nqa pob zeb lauj tej mus rau tim maj daum thaj teb txiv puv luj tid. Ces peb mus ua maj daum zog ces ua cas tib neeg mus ua maj daum zog coob coob rau hnub no lauj. Ces txawm muaj ib pab tub hluas tuaj ua maj daum zog ib yam nkaus thiab. Peb mus txog rau tid ces peb mus khawb cov niag kwj deg thiab mus khawb av es kho kev kom cov niag tsheb maum dev lossis cov tsheb lauv xeem ntawd tsav mus ti nkaus rau tim uas maj daum thaj niag teb txiv puv luj tid tau. Peb mus khawb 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 kev ces ua cas muaj ib pab tub hluas tuaj nrog peb khawb khawb kev. Cia li muaj ib tug tub hluas nyob rawv rau ntawm kuv ib sab, ib ntsis kuv mus khawb rau sab tod lawm los nws ya ntxiag los khawb ze ze rau ntawm yus. Ces nws pheej noog kuv, pheej nrog kuv tham, pheej nrog kuv tham tias, Paj, koj tsis kawm ntawv lawm los? Kuv tias, Ub, kuv tsis kawm lawm, los nyob tsev lawm xwb. Ces nws tias, Paj, es ob peb hnub no nej ua dab tsi lawm? Kuv qhia nws thiab qhia nws ces wb sib tham sib tham ua ntu zus los ib ntsis txog rau thaum tav su. Peb mus nthuav peb tej su noj zom zaws ib pab coob coob ces nws cia li nqa kiag nws pob su fiab zuj si ntawm tes los nthuav kiag zaum rau ntawm kuv ib sab. Nws cia li tias, Paj, kuv rau nej noj mov thiab, tag kis no koj ntim dab tsi tuaj? Kuv txawj txawj txaj muag rau nws, kuv tias, Ub, kuv twb tsis muaj dab tsi ntim li a, kuv ntim ob peb nyuag caj zaub qaub no thiab ntim ib nyuag qhov nqaij ci me me. Nws txawm nthuav kiag nws li ces wb txawm nrog peb noj mov ua ke na. Ces sib tham sib tham hnub no ib hnub ces thaum uas peb los tsev ces nws txawm hais rau kuv tias, Paj, ib tsam thaum tsaus ntuj kuv tuaj nrog koj tham ua si puas tau os, koj puas kam? Kuv tias, Ub, kam kawg mas, tej tub hluas ces yeej tuaj tham tham kuv kawg es twb tsis pom koj tuaj dua ib zaug li. Tuaj ces kuv yeej tham kawg os. Ces ib tsam rau thaum tsaus ntuj ces ua cas da dej tej tag nrho tab tom yuav pw. Txhua txhua hmo yeej los muaj hluas nraug tuaj nrog kuv tham tham na, ua cas hmo no tuaj hu hu kuv ntawm qhov tsev tiag lauj. Kuv xav tias yog tej hluas nraug thuab pais uas kuv yeej tuaj tham tham kuv ua ntu zus. Kuv nrog nws tham kiag ces nws cia li hais rau kuv tias, Paj, hnub no koj puas sab thiab? Kuv tias, Sab kawg mas, es koj yog leej twg? Nws thiaj tias, Ab, hnub no kuv twb nrog koj tham ib hnub es koj niam nco tsis tau kuv lub npe li lawm ntag, nco tsis tau kuv lub suab li los. Kuv txawm tias, Koj puas yog Tuam mas? Nws tias, Yog kawg. Ces wb cia li sib tham lauj, sib tham sib tham tos nco tib pliag xwb ua cas twb ib tag hmo dua lawm. Kuv thiaj tias, Ub, lig lig ces koj kav tsij mus pw, tsam tag kis yuav mus ua hauj lwm es ceeb ceeb laj tsis tsaug zog li. Nws tias, Ab, nyob ib pliag tso mas, tseem xav xav nrog koj hais lus. Kuv thiaj li hais rau nws tias, Tuam, lub sij hawm tseem tshuav ntau ntau, yog koj tseem tsis tuag kuv tsis tuag ces koj kav tsij tuaj nrog kuv tham, lub sij hawm tshuav ntev tshuav ntau os. Es hmo no tsum li no tso, kuv sab sab li lawm, kuv yuav pw. Kuv txawm pw lawm ces nws txawm los tsev lawm na. Dhau rau qhov ntawd ces nws cia li tuaj tham kuv ua ntu zus lauj. Ib hnub ob hnub nws yeej tuaj ib zaug, ib hnub ob hnub nws tuaj ib zaug. Txawm yog nws tuaj txog es muaj hluas nraug tuaj nrog kuv tham lawm los nws nyob nyob ib pliag hluas nraug mus tsev lawm ces nws mam li nrog kuv tham ua ntu zus. Los rau tom qab ces nws cia li hais rau kuv tias, Paj, yog muaj hluas nraug tuaj ces koj txhob nrog lawv tham lawm na, es koj nrog kuv tham ib leeg nkaus xwb. Kuv tias, Ub, es kuv yog ib tug ntxhais, yog koj tsis nrog leej twg tham li ces lawv tias yus yog ib tug neeg khib khib oom, tsis xav tham, yog ib tug neeg phem phem. Ces nws thiaj li tias, Paj, qhov kuv txwv koj tsis pub kom leej twg tuaj tham koj lossis koj txhob tham lawv tej, twb vim yog kuv nyiam nyiam koj lawm. Es ua cas koj tsis paub li los hais tias kuv twb nyiam koj kawg? Es kuv thiaj li tsis xav kom ib tug hluas nraug qhov twg tuaj tham no ces kuv thiaj li tias, Tuam, yog koj nyiam kuv ces koj kav tsij tuaj kav rawv kuv, tsis txhob pub kom leej twg tuaj tham xwb ces koj tau tham. Dhau kiag qhov ntawd ces wb cia li sib tham ua nkaus ua nraug ua ntu zus tau ib lub xyoo txwm kiag na. Ces nce kiag rau xyoo 1999 yuav luag nce rau xyoo 2000 ntawd ces wb sib yuav lauj. Wb txawm sib yuav kiag ces wb sib tham tau ib lub xyoos ua nkauj ua nraug, kuv yeej los tsis tau nrog nws ua niam txiv hlo li. Txog kiag rau thaum uas wb tab tom yuav sib yuav ntawd ces muaj ib hmos nws tuaj txog, nws hu kom kuv mus nrog nws nyob rau nraum zoov. Kuv yeej los mus nrog nws nyob tau peb plaub zaug nws tsis ua ib yam dab tsi rau yus. Hmo no mus txog rau nraud ces nws kav lwj kav liam tiag tiag lauj. Phov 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 ces hmo no kuv cia li swb kuv lub cev rau nws tag. Swb kuv lub cev rau nws tag nrho tsis ntev xwb ces nws txawm yuav kiag kuv na. Yuav kiag kuv ces kuv thiaj li mus nrog Tuam nyob ua neej. Ces ua ntej ntawd Tuam kuj yog ib tug tib neeg nyiam yus, nws yuav tau yus mus lawm ces nws kuj zoo zoo siab thiab hlub hlub yus. Ib hmo ib hmo tsis mus dab tsi li, pw ntawm yus ib sab nrog yus nyob, tag kis los nrog yus ua hauj lwm. Zoo li no mus ces kuv kuj zoo siab tias, ub, kuv tus txiv yog ib tug txiv uas nws kuj hlub yus nrog yus nyob rau ntawm yus ib sab. Tab sis dhau kiag qhov ntawd mus tau ib lub xyoos kiag xwb na. Tau ib lub xyoos kiag xwb ces nws cia li pib teg caum tej phooj ywg ho pib teg rov qab mus tham hluas nkauj dua ua zoo nkaus ib tug hluas nraug. Noj hmo tag nrho ces tua teeb tua kiag haib haib txhua na hoom tsw tsw qab. Kuv tias koj mus dab tsi no los nws tias nrog tej phooj ywg mus ua si. Nws cov phooj ywg uas thaum ub es ua hluas nkauj, haj tseem ua hluas nraug nyob es tuaj nrhiav nws cia li pib teg rov qab tuaj nrhiav nws ua ntu zus. Ces nws cia li saib zoo nkaus yus yog ib tug tib neeg uas yog tib neeg seem nyob rau hauv tsev. Koj hais tsis tau ib los li na. Koj hais kiag xwb ces sib cab sib ceg, hais kiag thaum twg ces nws npav qhov tias yuav muab yus xa rov qab. Kuv chim chim siab kawg nkaus li lauj, mus rau pem tej liaj tej teb los nws yeej los tsis xav nrog yus ua liaj ua teb npuab rau ntawm yus li. Xav khiav kom deb deb yus mus, hmo ntuj los nws cia li tsis xav los nrog yus pw ua niam txiv ua ke. Ua ntej ntawd nws nyiam nyiam yus, yuav tau yus mus txog mas niam puag yus pw txhua txhua hmo, ua cas tom qab no tsaus ntuj kiag thaum twg pw mas tig pob tw rau yus. Koj muab nws rub tig xub ntiag ces nws nti lwj nti liam ces rov qab tig kiag pob tw rau yus. Ua li ntawd ua ntu zus ces ua rau kuv paub hais tias qhov uas nws yuav yus los twb tsis yog tias nws nyiam nyiam yus es nws mam yuav yus, tiam sis nws nyiam yus yeej tsis tag es nws lam tau lam yuav yus xwb. Lub caij thaum no ces nws saib nkaus yus tsis yog ib tug tib neeg uas tsis muaj nqe lawm. Ua li ntawd ua ntu zus los rau tom qab no ces nws cia li pib teg yos hluas nkauj li lawm lauj. Qhia kiag rau kuv tias nws mus nrog tus no tham, nrog tus no tham, nrog kuv cov phooj ywg qub uas peb nyob ua ib zej ib zog tham kuv npau npau chim chim nrog nws sib sib cav sib ceg ob peb zaug. Ces wb yeej los sib chob li ntawd ua ntu zus los ces kuv thiaj xav tias ua niam txiv zoo li no ces tsis txhob muaj me nyuam ces kuv khoob zoo zoo tsis pub muaj me nyuam li lauj. Thaum twg nws nrog kuv pw ua niam txiv ces kuv yeej los noj tshuaj khoo zoo zoo kawg nkaus li tsis pub kom muaj me nyuam. Tau ib lub xyoo txwm kiag ces zaum no txog rau thaum noj peb caug ces nws ces ua zam cuag nkaus tej tub hluas li na. Mus rau ub rau no, ua zam rau ub rau no, cov niag hluas nkauj nyob rau peb lub zos yeej paub zoo zoo hais tias nws ces yog ib tug neeg muaj poj niam. Ces lawv yeej tsis nrog nws pov kaub hnab, tsis nrog nws tham, tiam sis mas nws yeej los tsis los ua ib tug neeg zoo nkaus ib tug neeg laus es los zaum tib pob rau pem tej ib pab es sib tham pem es ntsia cov hluas pov kaub hnab, tsis ua li ntawd li lauj. Tsuas yog nrog cov hluas ib ntwg ib ntwg es yuav mus pov kaub hnab, mus txog rau nram tshav kaub hnab ces twb tsis muaj ib tug kam nrog nws pov kaub hnab ces nws cia li xiam xiam thaj rov qab los nyob rau tom tej ntug tshav pob ib ntsis nws cov phooj ywg lawb los ces mus ib pab ib pab ua ke mus haus dej haus cawv ua li ntawd ua ntu zus. Los txog kiag rau hnub xiab ob ces tsis pom nws li lawm lauj. Thiaj li noog nws cov phooj ywg ces muaj ib tug phooj ywg thiaj tias, Tuam lawv ces lawv yeej los mus yos hluas nkauj rau ib lub zos lawm na, es lawv yeej los lawm lawm li as, lawv caij tsheb cav mus leej lub leej lub tsheb cav. Txiv yawg los hais tsis tau nws, niam pog los hais tsis tau nws, hais thaum twg ces nws npau npau kawg nkaus li lauj. Nws lawm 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 tau peb hmo ne, ces hnub thib plaub ces nws thiaj li los. Ua cas nws los hnub qaij nroos rau tid nws los na has ua cas tsis pom nws thauj nws tej niag khaub ncaws tej los li ho. Nws mus mas nws yeej los thauj rawv ib lub kom paum ntim nws cov niag hnab, ntim cov nws tej niag khaub ncaws tej puv nkaus ho cov niag phooj ywg mus coob coob. Ua cas hnub qaij nroos rau tid es nws cia li thauj tau ib tug niag poj laib plaub hau daj rhuv los, cov niag khaub ncaws ploj tag huv tib si cia li thauj ncaj qha los txog ntua rau nram tsev ces nws nqes kiag ces niag poj laib ntawd ces tuav rawv nws ib sab tes, qaim rawv nws ib sab tes. Kuv tus txiv no mas tib tug ua tib tug ua haib haib zoo nkaus tub hluas ces nws cov plaub hau ces nws muab zam daj rhuv thiab ne. Ces niag poj laib no tib tug plaub hau daj rhuv thiab lauj, ua rau tes rau taw mas liab ploog ho tha qhov ncauj mas liab ploog. Los txog ntua ces nws cia li los pe kiag kuv txiv na, kuv txiv yawg nws cia li los pe kiag kuv txiv ces cia li hais tias, Txiv, muab wb lwm qaib. Txiv yawg npau kiag ces txiv yawg tias, Niag tsov tom dev, niag txiv dev, koj mus ua dev rau qhov twg lawm? Es koj tseg nyab nyob nyab yeej los quaj nruj dev ib ob hnub no lawm, es koj dua twg no? Ces kuv hnov ces kuv tawm plaws hauv tsev mus. Ua cas nws sawv tib tug plaub hau daj li ho coj rawv ib tug poj laib nyob rau ntawm nws ib sab ho plaub hau daj li ho kuv txiv cem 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 nws, kuv txiv tsis kam lwm qaib rau nws li. Kuv txiv tias kom xa rov qab, tsam no tsis tau muaj neeg paub tsis tau muaj neeg hnov no los niag poj laib ntawd yeej los qhov ncauj pawv puab pawv puab rau kuv txiv tias kuv tsis kam mus. Li cas los kuv yeej yuav Tuam kom tau. Tuam has cas tuaj muab kuv deev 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 tag tau ib ob hnub no lawm, es nws ua phem phem rau kuv li, nws tseem mus tham kiag rau lwm tus thiab kuv mob mob siab, es kuv thiaj li yuav nws. Kuv txiv tias, Me ntxhais, koj puas paub tias niag txiv dev no nws twb muaj poj niam tag huv tib si li, nws tus poj niam yog tus no. Kuv tawm kiag los thiab kuv ua nyaum nyaum rau thiab. Ces niag poj laib ntawd tias, Kuv paub kawg hais tias nws yeej muaj poj niam lawm, es kuv xav los ua nws tus niam yau, li cas los kuv yeej yuav yuav nws kom tau. Ces kuv yeej tsis rov qab na. Nej muab kuv ntiab rov qab los kuv tsis rov qab, tsam no ces tsis pom qab hais li cas lauj. Sib nyom sib nyom ib pliag ces kuv tus txiv ntxawm txawm dawm duam dawm duam tuaj. Tuaj txog ntua thiab ces tus txiv ntxawm txawm tias, Ob, me tub, tsam no ces kawg yuav lauj. Kuv muaj npaub kuv tias txiv ntxawm, es Tuam yeej los ua phem phem rau kuv tau ob hnub peb hnub no Tuam yeej khiav Tuam lawm. Es thaum kawg nws thiaj coj tus no los seb nej yuav hais li cas nej cov ua kwv ua tij. Ces txiv ntxawm tias kawg yuav lauj, twb coj los li no lawm ces yuav tsum yuav. Kuv tias txiv ntxawm, yog nej tias yuav no ces xa kuv rov qab tso. Ua cas tsis tau lauj, txiv ntxawm cia li ntes kiag ib tug qaib los, txiv ntxawm cia li muab vij tsuag tsuag tag nrho ces txiv ntxawm tias nkag mus hauv tsev mas tham, muaj cai nyob tsis lig. Nkag plaws mus ces kuv chim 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 siab lauj, ua cas yav dhau los kuv ua zaub ua mov rau nws noj, kuv tsa nws sawv saum txaj los txog kuv tseem mus nrhiav phuam rau nws ntxuav muag, rau nws ntxuav muag tag nws tsis li muag mam sawv los, sawv los tag mam mus noj mov, noj mov tag koj mus rau tom hoob nav nws los txog tod koj haj tseem yuav txhuam hniav rau nws tau tib si, muab nws txhuam hniav tag yaug qhov ncauj tag nws mam li tawm los. Mus ua teb tej los txog ntua dub dub yus twb nkees nkees los yus tseem los muab nws da dej txhuam tej niag pob tais, txhuam nws tej cev tag huv tib si zoo li ib tug me nyuam mos liab rau nws. Hlub nws tiag tiag li es ua cas zaum no nws yuav ntxeev siab rau kuv tiag tiag es coj kiag tau ib tug poj laib plaub hau daj rhuv los li no tiag tiag, es seb kuv yuav ua li cas rau kuv lub neej. Kuv quaj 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 chim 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 siab ces kuv hais rau kuv txiv yawg tias txiv, kuv tsis yuav nws lawm na, zoo li no ces nej xa kuv rov qab. Tsis hais dab tsi li, kav tsij xa kuv rov qab xwb kuv tsis nyob lawm. Tuam yeej los ua phem li no ib txwv puag thaum uas tseem hluas hluas los mus, es nws yuav kiag kuv lawm los tsam no nws tseem ua li no thiab kuv tsis kam yuav nws. Kuv nti plas plhuav lauj. Wb txiv yawg hais li cas los kuv tsis yuav, tus txiv ntxawm hais li cas los tsis yuav, hais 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 ces kuv tias yog li ntawd ces kuv yuav rov qab kuv. Kuv ntho nkaus ib tug kab ce ces kuv caij kiag tsheb cav na. Lawv hais hais tsis tau ces lawv tias nyab, nyob ntawm koj lauj, tsam no ces peb mob taub hau dhau lawm. Niag txiv dev no tseem coj ib tug poj laib li no los thiab, es xyov yuav ua li cas lauj. Kuv cia li caij kiag tsheb kuv ncaj qha mus rau puag tim kuv niam lawv lawm lauj. Ncaj qha txog ntua rau tid kuv quaj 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 ces kuv tias niam, kuv tsis rov qab lawm, nej pab kuv. Vim rau qhov tias Tuam yeej los yuav kiag ib tug niam yau los lawm thiab Tuam yeej los ua phem phem tsis kam los hlub kuv hlo li. Pw rau hmo ntuj los nws yeej tsis kam nrog yus ua niam txiv. Los tau li peb plaub lub hlis no lawm nws yeej tsis kam nrog yus pw ua niam txiv, tsis pub rau yus ib npag li. Tig hov quav rau yus li tig hov quav xwb es kuv tsis kam nrog nws nyob lawm, nej pab kuv. Kuv tseem hluas hluas kawg, tsis yog li ntawd ces kuv yuav poob zoo li poob dab nriag li tag ib sim neej es thov nej pab kuv. Kuv quaj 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 rau kuv niam. Kuv niam thiaj li tias nrog koj txiv tham seb koj txiv hais li cas. Hu kuv txiv los txog, kuv txiv kuj tsis cem kuv tsis hais kuv na. Kuv txiv kuj hais zoo zoo hais tias me ntxhais, koj tseem hluas hluas kawg es koj yuav txiv tsis ua zoo saib. Yus yuav tsum saib tej tug neeg kom lawv hlub yus tiag tiag thiab nyiam yus tiag tiag es mam li yuav. Kuv tias txiv, koj pab kuv thiab, pab kuv kom kuv dim kiag zaum no es kuv tsis kam yuav lawm, kuv tsis kam ua niam loj, kuv tsis kam ua niam yau, kuv yuav ua ib tug kav tug xwb. Kuv quaj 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 tag ces kuv txiv cia li tsis pom qab hais li cas. Lawv thiaj li tso kwv tij tuaj lauj, peb nyob tau ob hnub ces lawv tso kwv tij tuaj ti nkaus rau tim tsev. Kuv txiv thiaj tias kuv tus ntxhais no nws yeej tsis kam rov qab li lawm. Nws hais tias yog mus ces nws tuag xwb, ces nej tso kwv tso tij cov tseem ceeb tag lus tuaj ne, es tuaj peb sib tham. Lawv thiaj li tuaj kiag tom qab tuaj plaub tug txiv neej yawg tuaj txog thiab ces thiaj li rub rooj hlo sib tham lauj. Sib tham ces ib tug tsa ncaum tag ib tug tsa ncaum hais ces hais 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 ib tag hmo lauj. Kuv mas tsaug zog nruj nris mloog xwb. Rau thaum no ces lawv noog kuv ces kuv tias kuv tsis kam yuav lawm. Tuam yeej los siab phem rau kuv, nws dag kuv rau thaum hluas hluas. Es kuv yuav kiag tau Tuam tag tau peb plaub lub hlis dhau los no uas nws pib teg yos hluas nkauj, nws yeej los tsis los nrog kuv pw ua niam txiv ib hmos li, thiab nws yeej hais qhov tias yuav xa kuv rov qab thiab tsis yuav kuv lawm xwb, es kuv tsis yuav. Kuv hais quaj hais quaj rau lawv li no lauj, ces rau lub caij thaum ntawd cov kwv cov tij cia li sib hais tsuag tsuag tag sib tham tsuag tsuag tag ces tias ua yog li ntawd, seb niam tais thiab yawm txiv hais li cas. Vim rau qhov tias twb tsis tau sib cav sib ceg, tsis tau muab ntaus nqaij ntuag ntshav nrog es tsam no seb yawm txiv hais li cas. Ces yawm txiv tias, Yog li ntawd ces xuas tiag, muab nqe tshoob nqe kos rov qab thim rau vauv kom tag, them rau vauv, es kom ib tag ob tag es yuav kwv yuav tij yuav neej yuav tsav rov qab. Ces thiaj li them nyiaj rov qab rau uas kuv tus txiv lawv na. Kuv txiv thiaj li them nyiaj tag nrho rov qab rau kuv tus txiv lawv tag ces tag li ntawd. Kuv los txog ntua rau hauv kuv niam thiab kuv txiv vaj tse ces kuv thiaj li kaj siab lug lauj, rau lub caij thaum no ris siab nrho li na. Zoo li lawv hais uas yus pom dab nriag ces yus thiaj li paub qhov tseeb lawm. Kuv lub siab nqig tag huv tib si rau lub caij thaum no, thiaj li hais tias tsis tham ib tug hluas nraug li lauj. Muaj hluas nraug tej tuaj los kuv tsis tham hlo li na. Lawv tuaj nrog kuv hais lus los kuv dub nciab tsis hais lus zoo li yav puag thaum ub li lawm. Leej twg tuaj txog hu kuv los kuv tsis teb li, hu hu ib ntsis kuv npau taws ces kuv tseem muab kiag ko taw tig kiag rau pem qhov uas hauv ncoo uas lawv hu hu pem, muab hauv ncoo tso kiag nram qab ces tsaug zog quj qus tsis hnov li lawm. Xyov thaum twg tus niag neeg uas tuaj hu hu yus ntawd mus tsev thaum twg lawm los yus twb tsis paub. Ua li ntawd ua ntu zus ces kuv cia li ua ib tug tib neeg uas tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj tham li lauj, nyob thiab nyob li ntawd. Kuv niam hais rau kuv tias, Me ntxhais, koj yuav tsum tham hluas nraug thiab. Yog koj tsis tham hluas nraug ib ntsis koj hnub nyoog ntau zuj zus lawm es yuav ua li cas? Kuv tias, Ab niam, kuv yeej tsis xav yuav txiv li lawm os. Yog txoj kev yuav txiv es zoo li kuv mus yuav tuam xwb ces cia li. Kuv yuav nyob li no kom txog hnub tuag laus tuag es puam chawj. Kuv ris siab nrho lawm txoj kev es mus nyob ua ke es nyuaj nyuaj siab. Yus hais ib lo lus es yeej tsis nkag rau lawv pob ntseg. Lawv tig pob tw rau yus, yus tig pob tw rau lawv xwb ces tsis yuav txiv. Kuv hais li ntawd rau kuv niam. Txog kiag 30 kuv niam tias, Ub, me ntxhais, koj tseem hluas hluas, kuv khuv xim koj lub neej hluas kawg. Kav tsij ua zam ntxhi, mus ntxhias es mus rau tim tshav seb puas ntsib tej tug neeg uas lawv nyiam yus no los. Kuv tias, Niam, kuv txaus siab lawm. Kuv ris siab rau txoj kev mus ua neej, kuv ris siab rau txoj kev yuav txiv. Kuv yuav nyob li no mus tas ib sim, kuv tsis kam yuav txiv. Kuv cia li nyob li ntawd li lawm lauj, nyob thiab nyob li ntawd li lawm na. Ib xyoos dhau zuj zus mus rau ib xyoos, kuv nrauj kuv tus txiv rau thaum xyoo 2000, kuv nyob nyob txog kiag xyoo 2005. Thaum no ces kuv muaj hnub nyoog li 22 xyoos nce rau 23 lub xyoos. Tab sis tab tom tiab tiab hluas nkauj kawg nkaus li lauj, tib tug mas kheej loo toos zoo zoo nkauj. Yog kuv hnav kiag tej cev zoo zoo nkauj ces kuv mus kiag rau tim tab laj ces txhua leej txhua tus ntsia li na. Tej hluas nraug tej tuaj tham tham kuv los kuv yeej tsis tham li lauj. Xyoo 2025 no muaj ib tug Hmoob Meskas los sab teb chaws Meskas los ntxias kuv npaum li cas los kuv tsis tham nws. Kuv hais tias tsis ua cas tus nus, txoj kev mus ua neej no ces kuv twb mus ua ib zaug los lawm, kuv paub tag lawm. Es kuv thov nyob li no, kuv yuav tsis yuav txiv li tag ib sim neej, yuav nyob li no. Kuv xav tias sim neej no ces kuv tsis yuav txiv li no na, kuv yuav nyob li no mus kom tag ib sim neej li. Ces nyob rau peb lub zos muaj ib lub lav khav, lub lav khav no mas tib neeg yuav yuav khoom zoo zoo kawg nkaus li na. Peb lub zos yeej los yog ib lub zos loj, muaj ob lub zos es nyob ua ke muaj ob tug tswv zos na. Muaj ib tug kwj ha kem ces sab tid yog ib tug tswv zos, sab tim no yog ib tug tswv zos. Ob lub zos loj loj nyob ua ke. Ces muaj ib lub lav khav lawv muag khoom zoo zoo kawg nkaus li lauj. Muag khoom ub khoom no khoom noj los rau peb tej Hmoob li ntaub xov muag txhua txhua yam, tsis hais maum txua, tsis hais tau, tsis hais riam siv, tsis hais txhua tsav txhua yam li lauj, muag zoo zoo. Ces ob niam txiv ntawd muag khoom tsis tshua yeej na, ob niam txiv ntawd ces hu Nyiaj Zeb. Ob niam txiv Nyiaj Zeb no ces yeej muag khoom tsis tshua yeej li ces ob tug thiaj li tuaj nrog kuv txiv tham. Nrog kuv txiv tham tias, Pom hais tias neb tus ntxhais niaj hnub nyob rau hauv tsev xwb, neb puas kam, yog kam no ces tuaj ua wb zog, wb mam li muab nyiaj rau. Ces kuv txiv thiaj los nrog kuv tham ces kuv xav xav kuv tias, Ab, yog kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob li no xwb, ces yuav yog ib yam pha lav uas ua rau kuv niam thiab kuv txiv nyuaj nyuaj siab ces kuv lam mus ua zog lauj, es kom tshwj tias tau nyob peb ib zej ib zog ces sawv ntxov mus nrog ob tug ua hauj lwm ib tsam tsaus ntuj ces los tsev, es ib hlis no ces ob tug muab me ntsis nyiaj rau kuv xwb ces ua li ntawd xwb lauj. Kuv thiaj txiav txim siab, kuv thiaj li mus rau tim Nyiaj Zeb. Ces Nyiaj Zeb thiaj hais rau kuv tias, Paj, koj puas kam tuaj ua wb zog? Yog koj kam tuaj ua wb zog no ces kuv ntiav koj, ib hlis no ces kuv muab 900 npaj rau koj, es koj tuaj pab wb muag khoom puag thaum sawv ntxov ntxov ntawd mus txog rau thaum wb sau khoom tag tsaus ntuj ces koj mam mus tsev. Kuv xav mus xav los ua 900 npaj ces tsawg kawg nkaus li lauj. Los tsis muaj dab tsi ua lawm ces puam chawj lauj, lam ua no ces kuv thiaj tias ua los ua, kuv thiaj li mus na. Kuv mus rau tim Nyiaj Zeb ob tug ces nrog ob tug ua hauj lwm rau thaum sawv ntxov ntawd ces ob tug muag zaub muag mov muag txhua txhua yam tag. Kuv mus pab tus niam Nyiaj Zeb. Niam Nyiaj Zeb no mas nws yeej los ua tej niag kees uas mab los tej niag zaub mab los tej muag tej taug tib si kuv nrog nws ua, muag zoo zoo kawg nkaus li na. Thiab Nyiaj Zeb ob tug mas coj txoj kev cai tshiab, ob tug coj txoj kev cai uas lawv los ntseeg Saub ntseeg Vajtswv. Kuv mus nrog ob tug nyob ces ua cas ob tug coj tus tus hais lus tus tus. Ho Nyiaj Zeb ces hais lus zoo zoo rau niam Nyiaj Zeb thiab hais lus zoo zoo rau tej me tub me nyuam. Kuv muab ntsuas kiag los rau kuv txiv thiab kuv niam, ua cas txawm deb. Kuv niam thiab kuv txiv mas hais lus mas nthe nthe peb ho cem cem peb. Kuv mus nrog Tuam lawv nyob los Tuam lawv lub yim neej yeej los nthe nthe neeg, hais lus mas cov txiv neej mas hais lus mas saib hlob lawv xwb, ho cov poj niam ces zoo nkaus tsis muaj nuj nqis. Es thaum kawg lawv thiaj li saib zoo nkaus yus yog ib lub thoob khib nyiab, tsis muaj nuj nqis, lawv xav pov khib nyiab li cas rau los pov tau. Tiam sis kuv saib kiag ntawm Nyiaj Zeb ob tug lub neej, ua cas ob tug lub neej niam muaj muaj tsim, muaj muaj txoj kev hlub. Kuv yeej los tsis pom ob tug sib cav sib ceg. Ob tug muag khoom ua ke ces tau nyiaj tiag tiag lauj. Peb mus khwv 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 muag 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 khoom ib tsam los txog ces thaum yuav los tsev ces ob tug los zaum suav nyiaj mas tib pawg tib pawg nyiaj mas kuv ntshaw tiag tiag li lauj. Kuv xav tias ab, lam kheev sim neej no kuv lam muaj ib tug txiv es tuaj khwv li ib yam li Nyiaj Zeb, es ua zoo nkaus Nyiaj Zeb ob tug lub lav khav no, ces kuv ntshe yuav tsis khwv. Ua yuav ua li cas lauj, sim neej no kuv thiaj tau ib lub neej li no zoo ua. Kuv mus ua Nyiaj Zeb ob tug zog ua ntu zus, Nyiaj Zeb ob tug muaj ob tug me nyuam xwb na. Ob tug me nyuam mas siv nyiaj yam luag thuam li lauj, yuav yuav dab tsi los yuav tau tag. Mus tim loos lias peb niag tsev kawm ntawv maj noj xwb los ib niam nqa ib leeg 100 npaj mus lawm. Ib tsam los txog tsev ib leeg 100 npaj, nyuam qhuav siv me me xwb los txog tej khoj noom dai pawg lug, yuav noj li cas los noj. Kuv ntshaw tiag tiag lauj, puag thaum yau yau los kuv yeej los tsis tau ib lub neej zoo li ntawd zoo ua na. Kuv niam kuv txiv peb ces koj yuav yuav khoj noom noj ces koj thov thov nyiaj kawg tswv yim, kuv niam thiab kuv txiv mam li muab nyiaj rau yus mus yuav khoj noom noj. Xav mus xav los ab, xav tau ib lub neej zoo li no lauj, tiam sis mas ceeb ceeb lam ua tau, lam mus ua lawv qhev lauj. Kuv mus ua Nyiaj Zeb ob tug zog ib xyoos thiab los txog rau xyoo 2006 ntawd na. Ces Nyiaj Zeb thiaj tham tham rau kuv mloog tias, Ub, koj twb nrog wb nyob tau ib lub xyoos no, koj yog ib tug tib neeg ua hauj lwm zoo zoo kawg nkaus li. Ces kuv nrog kuv poj niam tham tag lawm, wb yuav nce nyiaj hli rau koj na, es wb yuav muab rau koj yog 12,000 npaj, 12,000 npaj ces yog li uas 12,000 npam ntawd lawm na. Ces thaum no kuv twb zoo zoo siab lauj, hais tias kuv yuav tau nyiaj hli nce rau lub hli tom ntej no. Ces los txog kiag rau lub hli ntawd xwb ces ua cas niam Nyiaj Zeb ces cia li tib tug ntsoos ntsoos ho tsis noj mov. Cia li sawv tsees saum txaj los mas tib tug ntsoos ntsoos, txhua txhua hnub mas tus niam Nyiaj Zeb ntawd mas ua hauj lwm fab pes hlo rau ub rau no. Nws thiaj li hais rau kuv tias, Ub, Paj, kuv mam qhia koj ua hauj lwm, es kuv nkees nkees kawg nkaus li. Ces nws thiaj qhia kuv ua hauj lwm na, kuv ua nws tej hauj lwm, ua nws tej zaub mov, ua ub ua no tej muag tag huv tib si pab Nyiaj Zeb ua. Ua li ntawd ua ntu zus los tau ib ntus rau rau lub hli na, ua cas nws tib tug yuag yuag tsis noj mov li lawm lauj. Ho nws ces tsuas yog nroo hais tias mob nws lub nrab qaum los rau ntawm nws plab mog los rau ntawm nws kaus siab. Mob ces Nyiaj Zeb tsuas yog los muab zaws thiab muab hno koob qhuav. Nyiaj Zeb mas txawj txawj hno cov koob qhuav, hno koob qhuav rau ces zoo zog lawm. Ua li ntawd xwb ces tau rau lub hlis ces Nyiaj Zeb thiaj li coj nws mus quaj rau nram hoo mom. Peb niaj hnub muag khoom thiab ces tsis muaj ib hnub khoom li thiab lauj. Ces hnub ntawd ces Nyiaj Zeb thiaj li coj nws mus. Mus los txog Nyiaj Zeb cia li tib tug plhu dub nciab lawm lauj rau lub caij thaum no. Hnub ntawd kuv mus ua hauj lwm ces Nyiaj Zeb los tib tug dub nciab tsis thooj li txhua txhua hnub es yuav luag nyav. Ho niam Nyiaj Zeb ces cia li zaum tib tug dub nciab tib tug yuag yuag plhu dub dub. Ces kuv thiaj li noog tias, Es dab laug, nag hmo neb mus nrhiav Mom Ya, Mom Ya hais li cas rau tus koj niam dab laug lawm? Ces nws cia li hais rau kuv tias, Paj, tu siab kawg nkaus li, es xyov yuav kho li cas thiaj yuav kho tau koj nyab. Nyiaj Zeb thiab kuv ces yog nus npawg thiab muam npawg na, yuav ua li cas thiaj kho tau koj nyab no. Ces kuv tias, Dab laug, mus nrhiav tshuaj seb ua cas es yog li ntawd nyab ua cas. Ces rau thaum no Nyiaj Zeb thiaj hais rau kuv tias wb mus quaj rau nram hoo mom. Ces nais mom hu wb rov qab mus saib tej niag phom uas quaj ntawd. Wb mus txog rau nrad ces nais mom hais rau wb hais tias, Koj tus tim nyab ces nws mob cancer. Mob cancer tau nws tus qab pob txha nraj qaum los rau hauv uas nws lub ntog cev, es tsam no cancer twb puv tag rau nws lub ntog cev kho tsis yoo zoo lawm, es kav tsij los nrhiav tshuaj ntsuab kho. Nais mom hais li no. Ces rau thaum no lauj, kuv saib ces Nyiaj Zeb ces cia li tib tug dub nciab lawm thiab lauj. Kuv thiaj li tias, Dab laug, kav tsij mus nrhiav tshuaj ntsuab es kho seb tim nyab puas zoo. Los nws tias, Ob, kawg ua li ko xwb lauj. Ces thaum no Nyiaj Zeb yeej los mus nrhiav tshuaj ntsuab coj los rhaub nws tus poj niam haus ua ntu zus los yeej tsis zoo li lauj. Ho kuv ces niaj hnub mus pab Nyiaj Zeb ua hauj lwm, mus pab Nyiaj Zeb ua tej zaub mov noj nws tus poj niam qhia kuv ua ntu zus nawb. Ua tej zaub mov uas yog cov zaub mov Thaib teb ua ntu zus ces tom qab no Nyiaj Zeb tus poj niam cia li sawv tsis tau pw tib pob. Kuv mus txog ntua xwb ces nws qhia kuv tias koj yuav tsum ua yam no yam no, ua ntej ua li no. Kuv ua li ntawd txhua txhua hnub ces kuv yeej los mus pab Nyiaj Zeb ob tug muag zaub mov muag khoom. Thaum uas tav su yuav luag tav su ntawd ces kuv los zov lav khav lawv tej tuaj yuav khoom ua ntu zus txog rau thaum tsaus ntuj. Rov qab ua zaub mov muag dua ib zaug ntxiv rau thaum tsaus ntuj tag thiab ces mam li tag hauj lwm. Khwv khwv kawg nkaus li, ces rau thaum no Nyiaj Zeb thiaj li hais rau kuv tias, Paj, kuv yog ib tug txiv neej es kuv tsis tshua zoo mus tu koj tim nyab, es koj mus so cev thiab muab tshuaj tej rau nws haus. Ces nws tus poj niam mas pw rau sab nram uas qhov rooj rau sab nrad lawm. Ib hnub kuv saib ces nws yuag zuj zus na, cov mob cancer mas yuag sai sai kawg nkaus li. Yuag zuj zus zuj zus ces rau tom qab no sawv tsis taus li lawm, los mus hoob nav los mus tsis taus li lawm ces yus tsuas yog los ntxuav quav los ntxuav nws tej niag quav, ntxuav nws tej pob tais tej tag huv tib si. Ces thaum nws yuav tuag, nws twb hais tsis tshua tau lus, nws tuav kiag kuv tes ne. Nws cia li hais rau kuv li no hais tias, Me Paj, koj tuaj nrog Nyiaj Zeb wb nyob nyob tau ib ntu no, koj paub kuv tej hauj lwm txhua tsav txhua yam rau hauv kuv lub cuab lub yig lawm. Txawm koj hluas hluas kawg nkaus li, es Nyiaj Zeb laus laus los yog kuv tuag lawm, thov koj lauj, koj los ua Nyiaj Zeb ib tug niam tsev, es los tu kuv ob tug me nyuam, thiab los tu kuv tej vaj tej tsev no los ua kuv tej hauj lwm. Kuv saib los lawm tsis muaj ib tug niam tsev twg uas yuav ua tau, tsuas yog muaj koj ib leeg xwb thiaj li ua tau txhua txhua yam. Kuv cia li nres nrheev ib nyuag pliag, kuv thiaj hais rau nws tias, Nyab, txhob xav li ko, koj yuav tsum zoo xwb xwb li, es ho rau rau siab haus tshuaj kom zoo. Ces ib ntus tom qab zoo nkaus nws twb sawv tau los zaum na, nws ntsia ntsoov kuv ua hauj lwm rau ub rau no fab pes hlo. Ob tug me nyuam los los txog ntua, kuv tuaj txog ntua ntxov ntxov ces kuv tsuas yog muab da dej tsuag tsuag tag nrho huv tib si, kho khaub ncaws rau ces hais ob tug noj mov tsuag tsuag rau ob tug mus kawm ntawv zoo li ob tug niam li lawm thiab lauj. Vim rau qhov tias nws twb tsis tau li lawm na. Ces nws cia li hais rau kuv tias, Ua tsaug nawb Paj uas koj pab kuv, es koj nco ntsoov cov lus uas kuv hais rau koj tseg. Tsis ntev kiag tom qab xwb ces nws cia li Muaj ib hmo ces tib neeg cia li nyob coob coob rau tim Nyiaj Zeb lawv tsev, ces tus poj niam cia li tuag kiag lawm lauj. Tuag kiag lawm ces Nyiaj Zeb quaj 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 lauj, peb cia li muab ua lub ntees tshuaj tshuab tag, muab kwv pov tseg tas. Dhau peb tag kis tag ces kuv saib Nyiaj Zeb yeej los tsis muaj siab mus qheb nws lub lav khav, tsis muaj siab los ua tej hauj lwm ntawd hlo li lawm ces kuv thiaj li mus tu nws vam nws tsev, tu ob tug me nyuam mus kawm ntawv. Nws txawm tsis qheb lav khav los kuv mus tu vam tu tsev rau thiab muab ob tug me nyuam ntawd kho khaub ncaws tej mus rau mus kawm ntawv. Nyiaj Zeb rau kuv tias, Paj, tuaj ua li ko es ib hnub ob hnub ces kuv mam muab nyiaj rau koj ib zaug. Kuv tias, Tsis ua cas, kuv tuaj pab koj xwb. Yog ua hauj lwm no ces kuv thiaj yuav nyiaj, ho tuaj pab koj ob tug me nyuam mus kawm ntawv thiab tuaj tu vaj tu tsev rau koj xwb ces tsis ua cas. Nyiaj Zeb poj niam tuag tag puv tsug 13 hnub, muab tso plig tag los Nyiaj Zeb yeej los tsis qheb Nyiaj Zeb lub lav li na. Muaj ib hnub kuv thiaj li mus hais rau Nyiaj Zeb hais tias, Nyiaj Zeb, yog koj pheej tsis qheb koj lub lav li ces kuv tsis muaj hauj lwm ua, ces kuv tsis tau hauj lwm ua ces ntshe kuv yuav mus ua hauj lwm nram mab, vim rau qhov kuv nyob thiab nyob li no xwb ces kuv tsis muaj nyiaj siv na. Nyiaj Zeb thiaj hais rau kuv tias, Ab, yog li ntawd ces koj nrog kuv wb mus nram mab es mus yuav khoom, yuav khoom tag ces los qheb lav khav xwb tiag. Mas los cheb twb tej lav khav ces tej plua av tej khawm puv tag tib si mam li los tu, tu vam tu tsev tu lav khav tag huv tib si ces mam li los muag na. Nrog Nyiaj Zeb sawv ntxov ntxov zoo li txhua hnub uas Nyiaj Zeb tus poj niam 2 moos xwb ces twb mus rau puag nram nroog mus yuav tej nqaij los yuav tej npua los yuav tej ntses los tej coj los ci, los txog rau pem tsev ces 5 moos ces twb pib teg ua ua tag ci tag ces twb 7 moos 8 moos muag lawm. Ua li ntawd tau peb plaub hnub ces kuv hnov tau tias kuv sab tiag tiag khwv tiag tiag li lauj. Nyiaj Zeb thiaj tias, Paj, kuv pom tau tias koj khwv khwv li ces kuv muab nyiaj hli rau koj ib hlis no yog 20 phav, 20 phav ces yog ob meem na. Ces kuv kam ntxhia lauj, kam ntxhia ces kuv yeem los ua khwv khwv li ntawd nrog Nyiaj Zeb mus tab laj ces ob leeg yeej los mus puag thaum uas tim 2 es 2 moos rau thaum sawv ntxov ntawd ces mus lawm. Ka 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 los txog ces muag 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 khoom ka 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 ib hnub ces ib tsam ces 3 thum lossis 9 moos sawv ntxov ntawd ces mam los pw. Ib hnub no ces tsuas yog pw li peb plaub xuab moos ntawd xwb ces khwv khwv kuv kawg nkaus li lauj. Kuv niam thiaj hais kuv tias, Me ntxhais, koj 20 phav uas koj tau ntawd es puas ntxim nyog koj mus ua kam cuag no? Kuv tias, Niam, yog muab xam los ces yus yeej los tsis khuv khaj li os. Tiam sis mas kuv hlub hlub Nyiaj Zeb lawv tsev neeg kawg, es kuv lam mus nrog lawv ua. Kuv niam thiaj li hais ib lo lus rau kuv tias, Ab, yog hlub lawv npaum li ko ces mus yuav kiag Nyiaj Zeb xwb los mas, es mus nrog Nyiaj Zeb nyob, es tsis txhob yuav nyiaj hli li, ua tau npaum cas los thiaj yog koj li. Kuv niam hais li no tib lo lus dub nciab nrov nrhawv li ntawd rau kuv. Kuv thiaj li rov qab xav txog kiag niam Nyiaj Zeb cov lus uas thaum ub niam Nyiaj Zeb hais rau kuv hais tias yog tag nws lawm, ces kom kuv ib leeg xwb thiaj yuav tau Nyiaj Zeb, ua tau Nyiaj Zeb tej hauj lwm tag huv tib si. Nyob rau ntawm Nyiaj Zeb ces Nyiaj Zeb yeej saib zoo nkaus kuv yog Nyiaj Zeb ib tug muam xwb na. Wb ua hauj lwm li ntawd ua txhua txhua hnub ces muaj ib hnub los txog rau thaum hnub vas xuv, hnub vas xaum ces hnub vas xaum ces tag kis ces yog hnub vas thiv ces yuav mus church. Txhua txhua hnub vas thiv ces Nyiaj Zeb wb tsis qhev lav ne. Ces Nyiaj Zeb thiaj hais rau kuv tias, Ib sim neej kuv tsis tau haus cawv tsis tau haus npias hlo li, es kuv chim chim siab rau txoj kev tuag, kuv tus poj niam twb tuag yuav luag tau ib lub xyoo no, tiam sis kuv yeej ua tsis tau ib siab li, ces yog koj kam no hmo no koj nrog kuv wb haus npias ua ke. Kuv tias, Kuv tsis tau haus dua npias li thiab na. Koj los tsis tau haus dua npias, kuv los tsis tau haus dua npias, txhob kov tej ko, kav tsij pw, tag kis koj yuav mus church. Ces Nyiaj Zeb thiaj li tias, Xyov yog nws ntaus tau tswv yim lawm los xyov yog li cas. Nws tias li cas los kuj xij, wb lam tsoo khob ua ke ib nyuag pliag kom txhob khwv khwv ntaus sab lim. Wb muab lav khav tej kaw tag nrho ces kuv lub tsheb cav tseem nres rau nraum zoov. Kuv txawm mus nrog Nyiaj Zeb nyob rau hauv tsev, Nyiaj Zeb ob tug me nyuam twb da dej tag nce mus pw tas ntsiag twb to. zej zog twb pw ntsiag twb to lawm. Nyiaj Zeb cia li los qheb kiag ib hwb npias ces wb cia li haus ua ke. Yus los tsis tau haus dua npias, Nyiaj Zeb los tsis tau haus dua npias thaum ntej ces koj haus ces iab iab tsis qab li. Haus kiag ob peb khob tag, ua cas hnov zoo nkaus tias qab rog tuaj mus ho tsis tshua iab lawm. Ces wb thiaj li haus haus npias ib nyuag pliag ces Nyiaj Zeb thiaj li cia cia nqaij rau kuv noj. Wb haus haus npias ib nyuag pliag kuv txawm tias Nyiaj Zeb, es koj nyuaj siab npaum li ko ua cas koj tsis mus yaum tej phooj ywg tej tuaj nrog koj haus npias es koj cia kuv nrog koj haus npias na? Kuv mas kuv tseem hluas hluas kawg os, thaum ntawd ces kuv muaj hnub nyoog li ntshe 22 lub xyoos xwb, ho Nyiaj Zeb ces twb muaj hnub nyoog li 40 xyoo lawm na. Nyiaj Zeb thiaj tias, Ub, kuv yog ib tug ntseeg, kuv ntseeg Saub, es kuv mus yaum tej phooj ywg tuaj nrog kuv haus dej haus cawv ces tsis khwv. Tsam ib ntsis lawv tias kuv yog ib tug ntseeg Saub cas kuv tseem haus dej haus cawv thiab, es kuv thiaj tsis haus, kuv thiaj yaum koj. Wb haus thiab haus ces tos nco ces kuv cia li pib teg qaug lawm lauj. Thaum kuv pib teg qaug ces zoo nkaus Nyiaj Zeb yeej xav tau ib lub siab phem rau kuv thiab los xyov yog li cas. Ces nws yog tus laub ho kuv yog tus tsa ces nws laub kiag cawv los kuv tsa kiag. Nws kuj tsa thiab tab sis mas ib ntsis ces zoo nkaus yus qaug cawv yus tsis paub lawm ces nws tsuas yog laub rau yus haus xwb xwb li, nws laub me me ntsis rau hauv qab kaub rau nws es nws tsa ua phi thi tab sis mas nws laub rau yus lub ces phwj yaws phwj yaws lauj. Kuv tsa tsuag tsuag rau ob peb lub ob peb lub ces ib ntsis ces kuv tsis hnov li lawm lauj. Cuag nkaus tsaug zog es looj hlias lawm na, tsis hnov li lawm lauj. Tag kis twb lig lig, yog hnub vas thiv, hnub Sunday twb lig lig lawm lauj, hnub tuaj siab siab saud kuv mam li tsim los. Kuv tsim kiag los ces kuv saib kiag ces ua cas kuv pw rau pem peb tsev ua cas kuv ntsia saum qaum tsev tsis thooj kuv lub txaj li. Kuv ntsia kiag ib puag ncig, tsis yog lawm lauj. Kuv ntsia kiag na ua cas Nyiaj Zeb pw tib pob rau ntawm kuv ib sab. Kuv thiaj li tsa kiag pam kuv saib na nws yawg, kuv ces tib tug liab qab ploog xab liv twb tsis hnav li. Saib kiag Nyiaj Zeb ces Nyiaj Zeb tib tug liab qab ploog hnav tib lub xab liv xwb. Kuv thiaj li tig loo los rho ob peb nrig rau nws, kuv tuam nws poob kiag qab txaj nws sawv los nws txawm tias, A, ua cas koj tuam kuv poob qab txaj? Kuv thiaj tias, Ua koj ua dab tsi rau kuv? Nag hmo koj ua cas rau kuv lawm, kuv tsis zoo siab nawb. Kuv yog ib tug me nyuam ntxhais, koj yog ib tug yawg laus lawm, ua cas koj ua li no rau kuv? Nyiaj Zeb thiaj tias, Nag hmo ces qaug qaug cawv, ces koj twb hais rau kuv hais tias kom wb los pw ua ke, es kuv thiaj coj koj los, es kuv noog koj tias koj puas kam nrog kuv pw, es koj twb tias koj kam kawg, koj twb nyiam nyiam kuv los ntev lawm, koj hais li no ne. Ces kuv thiaj li nrog koj pw ntag, nrog koj ua niam txiv los koj yeej los txaus txaus siab ne nag hmo, ua cas tsam no koj hais li no? Kuv chim siab tiag tiag lauj, kuv cem cem Nyiaj Zeb ces kuv nto qaub ncaug nrov phiv rau nws ces nws khawm nkaus kuv vuag kiag kuv ces nws rov qab muab kuv nias thi rau saum txaj. Nws hais rau kuv hais tias, Yog koj ua li no ces kuv yeej tsis tso koj mus tsev ne, kuv rov qab muab koj yuam dua. Wb sib phov sib phov sib phov lig lauj, nws rov qab muab kuv yuam dua tau ib npag ntxiv. Ces thaum no li cas los yus yeej los swb hlo yus lub cev rau nws lawm ces puas chawj lauj, kuv cia li pw tib pob chim chim siab. Xav mus xav los ces kuv txawm hais rau Nyiaj Zeb tias, Nyiaj Zeb, koj ua li no rau kuv, kuv tsis zoo siab nawb. Kuv niam kuv txiv paub tag lawm ces koj kawg nplag nplua. Nyiaj Zeb thiaj hais rau kuv tias, Nplua los nplua xwb las a, tiam sis mas yog hais los txog ntawm uas kev cai Hmoob ces zoo li no ces kuv kawg yuav koj xwb tiag. Kuv chim chim siab, kuv nyob saum Nyiaj Zeb lub tsev mas yog tsev lawj os, kuv nyob saum tsev lawj kuv ntsia kiag hauv, ua cas tsis pom kuv lub tsheb cav lawm. Kuv txawm tias, Nyiaj Zeb, es kuv lub tsheb cav ne? Nyiaj Zeb txawm tias, Es twb nyob nres hauv ko ne. Kuv tias, Tsis pom lawm lauj. Kuv xauj tsis pom lawm. Nyiaj Zeb txawm los saib kiag, Ub, ntshe tub sab nyiag lawm pob. Wb txawm hnav khaub ncaws tsuag tsuag tag nrho ces kuv nqes kiag los rau hauv no ces ob tug me nyuam twb sawv los nyob hauv no. Ces ob tug me nyuam hais tias, Ib, wb tshaib tshaib plab a. Ces Nyiaj Zeb thiaj tias, Tsuag, wb mus rau pem koj niam lawv seb puas pom koj lub tsheb tso. Wb caij kiag Nyiaj Zeb lub tsheb cav ncaj qha mus rau pem kuv niam lawv txog pem, ua cas kuv lub tsheb cav twb nyob pem lawm. Kuv niam thiaj li tias, Niag maum nyaj, nag hmo koj dua twg lawm? Es tuaj txog rau nram Nyiaj Zeb na pom koj lub tsheb nyob nrad hu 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 tsis hnov koj teb li. Nyiaj Zeb, neb qhov rooj kaw nti es neb mus dua twg lawm? Ces kuv thiaj li los nqa yawm sij pem tsev no ces thiaj li mus caij koj lub tsheb rov qab los lawm ntag. Ces zaum no ces kuv tsis pom qab ua cas lauj, kuv cia li hais kiag rau kuv niam tias, Niam, niam thiab txiv, neb ob leeg nyob ntawm ko, kuv hais rau neb paub hais tias nag hmo Nyiaj Zeb muab kuv txhub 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 cawv, es kuv qaug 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 cawv ces Nyiaj Zeb muab kuv ua dev ua npua tag huv tib si li lawm na, saib neb yuav hais li cas. Thaum no ces Nyiaj Zeb tib tug plhu liab ploog lauj, Nyiaj Zeb cia li txhos caug ntua ces pe tsuag tsuag kuv txiv pe tsuag tsuag kuv niam. Nyiaj Zeb yeej tsis sawv li na, zaum tib pob ces Nyiaj Zeb tias, Kuv txhaum lawm tiag lauj. Nag hmo es tsim tsim siab nco nco kuv tus poj niam es thiaj li hais kom Paj nrog kuv haus cawv ces wb ho haus npias ces wb qaug qaug npias ces kuv thiaj ua txhaum li ntawd lawm. Tiam sis mas Paj yeej tsis muaj txiv thiab kuv los tsis muaj poj niam lawm ces yog neb kam no ces nplua los tau ib thooj nyiaj xwb ces tag li ntawd peb los kuv los poob ntsej muag, Paj los poob ntsej muag ces tsam no kav tsij ua ntsiag to es kuv yuav Paj ua kuv tus poj niam, seb neb puas kam. Kuv txiv chim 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 siab, kuv txiv thaum ntej mas npau npau taws, sawv los twb yuav muab Nyiaj Zeb ncaws tiag tiag tiam sis tsam no kuv txiv rov qab mus zaum, kuv txiv thiaj tias, Ua li, kav tsij coj mus, coj mus kiag tsam tam sim no ntag, txhob cia kuv siab kub, txhob cia kuv ntshav nce nto rau saum taub hau, kav tsij coj tawm mus, mus nrog koj nyob kiag rau nram koj es hais kwv tij kav tsij tuaj ua tshoob ua kos xwb, ces kom ib tag ob tag. Ces Nyiaj Zeb rov qab sawv tsees ces cab hlo kuv tes ces wb rov qab caij kiag Nyiaj Zeb lub tsheb cav ces wb rov qab tuaj mus rau nram Nyiaj Zeb lawm. Txog rau nrad ces ib siab los zoo siab ib siab los chim siab. Yog lam kheev hais tias Nyiaj Zeb lam hluas hluas tshaj no es hnub nyoog li 30 35 tej xwb ces kuv zoo siab kawg. Tab sis tsam no nws twb 40 xyoo txwm, ho kuv nyuam qhuav 22 lub xyoo. Ab, puas chawj lauj, yuav kuj yuav, nws twb tsis muaj poj niam lawm, thiab nws los tseem hluas ntxhias. Kuv thiaj li nyob ces Nyiaj Zeb thiaj mus hais kwv hais tij tej tag huv tib si ces thiaj li coj peb mus rau pem kuv niam kuv txiv ces sib teem tsuag tsuag ces thiaj li ua tshoob ua kos. Ua tshoob ua kos tsuag tsuag tag nrho rau Nyiaj Zeb wb xwb ces Nyiaj Zeb wb cia li los ua wb lub neej ces thaum no ces Nyiaj Zeb hlub kuv tiag tiag lauj. Hlub hlub kuv cuag nkaus li thaum uas Nyiaj Zeb tus poj niam tseem nyob es Nyiaj Zeb ua zoo rau thaum zaum no mas Nyiaj Zeb tseem hlub tshaj na, vim rau qhov tias yus hluas hluas, Nyiaj Zeb twb laus laus lawm ces Nyiaj Zeb mas hlub kuv tiag tiag lauj. Cia kuv pw sawv lig lig los Nyiaj Zeb tsis hais. Ib tsam tsaus ntuj ces nws yeem los muab yus los ntxuav ko taw rau yus tag huv tib si ho nkag rau hauv hoob nav ces muab yus txhuam hniav tag huv tib si. Thaum ub kuv yuav Tuam es kuv niam muab Tuam tu cuag nkaus ib tug me nyuam yaus. Nim no ces Nyiaj Zeb tu kuv ces tu kuv cuag nkaus ib tug me nyuam yaus. Kuv ces tau zoo tiag tiag lauj, nrog Nyiaj Zeb nyob nyob tau tom qab no, kuv mam los yug thawj thawj tug me nyuam rau Nyiaj Zeb, yog ib tug me nyuam tub. Ces nrog Nyiaj Zeb nyob ua ntu zus los txog rau niaj hnub nim no na. Nyiaj Zeb wb muaj peb tug me nyuam ntxiv ces xyaw ntxuag Nyiaj Zeb ob tug thiab ces tsib tug me nyuam. Niaj hnub nim no kuv ces twb muaj 40 tawm xyoo, ho Nyiaj Zeb ces yeej los muaj li ntshe ze ze 80 lub xyoo lawm lauj, laus laus lawm. Tab sis wb yeej nyob ua ke tsis muaj kev sib cav sib ceg, Nyiaj Zeb yeej hlub kuv tag ib sim neej na. Nws yeej los tsis ua phem rau kuv, hais zoo zoo rau kuv, muaj qee hnub qee zaus kuv tsav xav tias ub, qhov uas yus tau ib tug txiv zoo zoo ces txawj hlub yus ces zoo li no ntag. Es thiaj li xa kuv zaj neej neeg tuaj tsim ib txoj kev lom zem rau peb mloog rau saum huab saum cua txij no xwb, ua nej sawv daws tsaug nawb. Kuv Hmoob Yaj Sab ua koj tsaug ntau nawb tus niam tais uas koj xa koj zaj neej neeg tuaj rau kuv tham kuv piav rau saum huab cua. Es nrog koj zoo siab uas koj tau ib tug txiv zoo zoo, tau ib lub neej zoo zoo ua lawm. Thiab ua tsaug niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog txhua leej txhua tus uas mloog kuv tej neej neeg ua ntu zus los, es peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj nawb, ua nej sawv daws tsaug ntau.